الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуй Аллагьу Таалади кьабулрай чна ийизвай ибадатар, ийизвай кпӀар, тӀаатар, ийизвай дуьаяр. Аллагьди багъишрай чаз чна ийизвай гунагьар, чаз диде-бубайриз, стхайриз, вахариз, вири муъмин стхайриз, вири муъмин вахариз, я Рабби Аллагь. Гьуьрметлу мусурманар, гьуьрметлу жамаатар, Аллагьу Таалади инсан халкьнава ва Аллагьу Таала сарахъни инсандин рикӀелай алатна кӀанзавач. Яни зикруллагь. Зикруллагь им Аллагь рикӀел хьун, им еке ибадатрикай сад я. Талгьат Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанва хьи, Аллагь рикӀел алай инсан, Аллагь рикӀел алачир инсан, мисал гъанва, кьенвай инсандани чан алай инсандин арада гьихьтин тафават аватӀа, гьахьтин тафават ава лугьузва Аллагь рикӀел алай инсан, Аллагь рикӀел алачир инсан. Абу Лайс Самаркъанди رحمه الله лугьузва хьи, ваз чир хьайи лугьузва, أن ذكر الله تعالى أفضل العبادات, Аллагь рикӀел хьун им хъсан ибадатрикай сад я. لأن الله تعالى جعل لسائر العبادات مقدارا, вучиз лагьайтӀа Аллагьу Таалади амай ибадатриз вичин кьадар эцигнава. Месела, кпӀуниз килигайтӀа, кпӀунин ракаатар ава, кьуд ракаат, пуд ракаат. وجعل لها أوقاتا, ва гьакӀни абуруз вахтар ава. КапӀзавай вахт ава, сив хуьзвай вичин вахт ава Рамазан варз, гьажзавай вичин вахт ава. ولم يجعل لذكر الله تعالى مقدارا ولا وقتا. Ва лугьузва хьи, зикр, Аллагь рикӀел гъина зикрдиз са вахтни эцигнавач, я кьадарни эцигнавач. Инсандивай фин кьадар гьа авуртӀани жезва зикр, фин вахтунда гьа авуртӀани жезва зикр. Ва лугьузва хьи, وأمر بكثرة بغير مقدار. Аллагьу Таалади эмир гьа авунва пара гьа авуниз, яни зикр пара гьа авуниз эмир гьа авунва. Кьадар авачир кьадар. Къуръанда Аллагьу Таалади лугьузва хьи, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Эй инанмиш инсанар, эй Аллагьдихъ иман гъанвай инсанар, اذكروا الله, куьне Аллагь рикӀел гвач, ذكرا كثيرا, пара кьадар. Яни اذكروه في جميع الأحوال. Куьне лугьузва Аллагь рикӀел гвач, зикр ая вири вахтара, вири агьвалра, яни вири гьалара. Гьихьтин гьалда аваз хьайитӀа инсан, къатканваз хьайитӀани, кӀвачел хьанваз хьайитӀани, рекье аваз хьайитӀани, ацукьнаваз хьайитӀани, гьихьтин гьалда аваз хьайитӀани, фин вахтунда хьайитӀани, Аллагь чна гьамиша рикӀел гъана кӀанзава. Абу Дарда, Аллагь рази хьуй, гьада Пайгъамбардин гьадис гъизва, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, ألا أخبركم بخير أعمالكم. Квез ихтилатин лугьузва куьне ийизвай вири хъсан кӀвалахрикай хъсан кӀвалах. وأحبها إلى مليككم, ва Аллагьу Тааладиз виридалай пара кӀанзавай амал. وأنماها ثوابا, еке саваб авай. وخير من أن تغزوا عدوكم, ва гьа амал хъсан я лугьузва куьне душмандихъ галаз гъазаватзавайдалайни, яни душмандихъ галаз дяве тухузвайдалайни. فتضربوا رقابكم ويضربوا رقابهم. Ва лугьузва гьахьтин дяведилай куьне гьабурун гарданар язава ва гьабуру куь вичин гарданар язава. وخير من إعطاء الدراهم والدنانير. Ва лугьузва гьа амал хъсан я лугьузва куьне диргьамар, динарар, яни садакьар гунлайни. قالوا وما هو يا رسول الله, ам вуч я лагьана, я Расулуллагь, хабар кьурла, ذكر الله, Аллагь рикӀел гъун лагьана. وذكر الله أكبر, ва Аллагь рикӀел гъун лугьузва им еке саваб авай кӀвалах я лугьузва. Муаз бин Жабал رضي الله تعالى عنه гьада лугьузва хьи, ما عمل ابن آدم عملا أنجى له من عذاب الله تعالى من ذكر الله عز وجل. Адаман велед лугьузва са амални гьа авунвач лугьузва, жегьеннемдикай къутармишзавай, Аллагьдин азабдикай къутармишзавай лугьузва, зикр Аллагьдилай гъейри. Яни Аллагь рикӀел гъайила, Аллагь рикӀел алай инсан Аллагьу Тааладин азабдикай хуьзва. Аллагь рикӀел алачир инсан Аллагьу Тааладин азабдикай акатзава, Аллагьди вичи чан хуьрай, Аллагь, азабрикай. ولا الجهاد في سبيل الله. Хабар кьазва, я Муаз, лугьузва, жигьаддилайни гьа амал, гьахьтин еке зурба амал я лугьузва, яни зикр авун. Муаз бин Жабал лугьузва хьи, ولا الجهاد في سبيل الله, даже лугьузва хьи, жигьаддилайни, Аллагьдин рекьел жигьаддилайни Аллагь рикӀел гъун зурба еке амал я лугьузва. ТалгьатӀа ولذكر الله أكبر лагьана Къуръанда Аллагьди, зикр гьа авун акбар лугьузва. Акбар лугьузвай гаф араб чӀалал авайди кабир лугьузвай гаф, еке. Акбар лагьай гаф им гьадалайни еке лагьай гаф. Яни Аллагь рикӀел гъун виридалайни еке амал яз гьисаб кьазва. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьадавай хабар кьунва, يا رسول الله, лагьана, أي الأعمال أفضل؟ Виридалай хъсан амал вуч амал я лагьана. Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام жаваб гана: أن تموت ولسانك رطب بذكر الله. Вун рекьизвай чӀавуз лугьузва ва ви миз лугьузва кьеженваз хьи Аллагь рикӀел гъинал, яни зикирзал. Гьам амал виридалай хъсан амал яз гьисаб кьазва. وروى أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анас бин Малик Пайгъамбарзан гьадис гъизва عليه الصلاة والسلام: ذكر الله علم الإيمان. Аллагь рикӀел хьун, иманзан илим я лугьузва. وبراءة من النفاق. Ва лугьузва хьи, нифакьзикай михьивал лугьузва. Нифакь им кьве чина алайдаз лугьузвайди лицемерие. وحصن من الشيطان. Ва шейтӀанзикай лугьузва къала я лугьузва, яни къала вуч лагьай гаф я, крепость. وحرز من النار, ва жегьеннемзикай къутармишун я лугьузва. Крепость, къала фикӀ хьана жезваз, къала вуч лагьай гаф жезва? Къала им лагьай гаф жезва хьи, месела, инда уьлуькси душманрикай инсанри хуьн патал чпиз еке къалаяр эцигзава, еке крепостар эцигзава. Адакай еке хийир жезва абуруз. Ва зикирзавай инсанзаз душманзикай гьам зикир къала ятӀа лугьузватӀа, лагьайтӀа виридалай еке душман инсанзаз фим я. Виридалай еке душман инсанзаз им иблис я, шейтӀан я. Аллагьса лянет хьурай адаз, я Аллагь. Убайдуллагь бин Умайр رضي الله عنه, гьада лугьузва хьи, من قال الحمد لله, ни лагьайтӀа лугьузва الحمد لله, تفتح له أبواب السماء. Адаз лугьузва цаварин ракӀарар ахъа жезва, яни Аллагьса адан амалар кьабулзава. والتكبير يملأ ما بين السماء والأرض. الله أكبر лугьузвай зикир лагьайла, ада лугьузва цаваринни чилерин ара ацӀурзава лугьузва савабриз. والتسبيح لله تعالى لا ينتهي إلى ثوابه علم أحد. Тасбигь, سبحان الله лугьузвай гафуна, адан саваб лугьузва садазни чизвач, دون الله تعالى, тек са Аллагьдилай гъейри. قال الله تعالى: إذا ذكرني عبدي في نفسه ذكرته في نفسي. Зи лукӀра лугьузва зун рикӀел гъайила, вичи вичикзи, за лугьузва ам жувак зи рикӀел гъиз лугьузва. وإذا ذكرني وحده ذكرته وحدي. Ва лугьузва, ада текдаказ рикӀел гъайила мецизи, за лугьузва гьамани рикӀел гъиз лугьузва текдаказ. وإذا ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ أحسن منه وأكرم. Ва лугьузва, а инсан са десте инсанрин араз зун рикӀел гъайтӀа, за лугьузва гьама гьахьтин десте инсан, гьахьтин дестез араз рикӀел гъизва, гьабурулай хъсан ва гьабурулай еке дережада ава. И гьадис язва далил, ни лугьузватӀа, мажлис, зикир ийизвай мажлис ийизвай ихтияр авач. Са бязибур авачни, месела, инсанар кӀватӀ хьана, мусурманар кӀватӀ хьана, эгер гьанал зикир ийиз хьайитӀа, гьанал салаватар кӀелиз хьайитӀа, абуру лугьузва хьи, а мажлис ийизвай ихтияр авайди туш, амма бидъа я, амма гунагь я. Ингье Бухариз гъизвай гьадис я, гьабуруз далил ава, Аллагьу Таалади вичи лугьузва хьи, ни лугьузва, эгер десте инсанрин араз зун рикӀел гъайтӀа, за лугьузва гьанлай хъсан дестез араз рикӀел гъизва ам. Ибн Аббаса, Аллагь рази хьуй вичелай, гьада лугьузва хьи, Къуръанза аятриз тафсир гузвай арада, قل أعوذ برب الناس ихьтин аятар ава, من شر الوسواس الخناس лугьузва. صدق الله العظيم. Гьа аятриз мана-метлеб я хьи, Аллагьдивай куьмек тӀалабзава, من شر, пис, ада шейтӀанзан абурукай, яни кушкушрикай, яни япал гьабуру кӀелзава хьи иблис вичин тарсар. Инсанза япал кӀелзавай иблисдин тарсарикай хуьн патахъай. Ибн Аббас лугьузва хьи, гьам лугьузва шейтӀан лугьузва, инсанза рикӀел акъвазарнава. فإذا ذكر الله تعالى خنس. Ам лугьузва инсанза Аллагь рикӀел гъайила, ам яргъаз жезва. فإذا غفل وسوس. Ада рикӀелай Аллагь алатайла, ада вичин кӀвалахар башламишзава. Яни инсанза рикӀел магъайд хъуцунва гьа иблис, гьа шейтӀан. Инсанза рикӀелай Аллагь алатна, ада рикӀелиз текъвезвай са шейни жезвач. Чуьне фикир це кпӀунал. КапӀзавай чӀавуз рикӀел Аллагь хьун хъсан я, я? РикӀел Аллагь хьана кӀанзава, ава. КпӀунал, жи рикӀелай Аллагь алатун кумазни, жи рикӀел къвен тийизвай са шейни жезвач. Дуьньяза авай кьадар вири кӀвалахар рикӀел хтизва. Гьам ни кӀвалах я? Гьам шейтӀанза кӀвалахзава жи рикӀел. ТӀа лагьайтӀа жи рикӀелай Аллагь алатна. ГьакӀ хьайила гьар са инсанза вичин рикӀел магъайд хъуцуна кӀанзава, жуван рикӀел гьамиша Аллагь хьун патал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, لكل شيء صقال. Гьар са чуьниз михьзавай затӀ авазва лугьузва. Месела, ракь михьин петиз наждачка кӀанзава, нажас михьин петиз яд кӀанзава. وصقال القلب ذكر الله تعالى. РикӀ михьин петиз лугьузва, Аллагь рикӀел гъана кӀанзава. Аллагь рикӀел гъайила, инсандиз рикӀ михьи жезва. Аллагь рикӀелай алатна, инсандиз рикӀ чиркин жезва. Месела, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه лугьузвай зикирза инсандиз рикӀ михьзава лугьузва. ГьакӀ хьайила, алакьзамай кьадар гьахьтин зикрар чна мукьвал-мукьвал тикрарна кӀанзава. Ва Аллагь рикӀел гъун гьар жуьре ава. Садав, месела, ацукьна фикиррикза Аллагь рикӀел гъунава, садав, месела, мецикза Аллагь рикӀел гъунава, рикӀе авач. Яни гьакӀ мецикза тикрарзава. Алимрин арада хабар кьурла лугьузва хьи, виридалайни хъсан зикир, виридалайни хъсан зикир рикӀелни хьун, мецелни хьун. Санал. Эгер инсандиз рикӀелни мецел санал Аллагь алатӀа, гьам виридалайни хъсан, виридалайни еке дережа авай зикир я. Эгер инсандиз тек са мецел алатӀа, тахьайтӀа рикӀе авачтӀа, амма гьадалай са кӀус гьавазавай дережа я. Ва гьакӀ лугьузва хьи, эгер инсандиз рикӀел алачтӀа Аллагь, гьа мецел алатӀа лугьузва, гьамни ая лугьузва, алакьзамай кьадар пара ая лугьузва, талгьайтӀа, къвез-къуьрдавай мецелай лугьузва инсандиз рикӀизни къвезвай лугьузва. Ва зикир гьа ийизвай къайдаярни гьар жуьре ава. Садав, месела, لا إله إلا الله лугьузвай зикир ава. Садав, месела, سبحان الله، الحمد لله، أستغفر الله, гьар са Аллагь рикӀел гъизвай кӀвалах има зикир гьа кьун. Къуръан кӀелун зикир гьа кьун я, илимдикай, Аллагьдин диндикай илим чирун зикир гьа кьун я. КӀвале къекъуьчӀзавай чӀавуз бисмиллагь лугьун, финни затӀ тукӀмаз бисмиллагь лугьун, фу тӀуьрла кьулухъзи الحمد لله лугьун, гьи кӀвалахар вири зикир гьа кьун. Къатказвай виликамаз зикрар гьа ийиз къаткан, чизвай дуьаяр кӀелун, чизвай сураяр кӀелун, има зикир гьа кьун. Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, إذا أكل أحدكم طعاما فليقل بسم الله. Квекай сад финиз башламишзавай чӀавуз, куьне лагьай лугьузва, бисмиллагь лугьузвай гафар. فإن نسي في أوله فليقل في آخره. Эгер лугьузва сифте кьилихъ лугьуз рикӀелай алатнатӀа, рикӀел хтайла лагьай лугьузва. بسم الله في أوله وآخره. Бисмиллагь сифте кьилихъни эхирзахъ. Ни рикӀелай сифте бисмиллагь лугьузвай гаф алатнаватӀа, кьилерилай я тахьайтӀа эхирзахъ рикӀел хтанватӀа, гьада лугьурай лугьузва, بسم الله في أوله وآخره. Яни бисмиллагь эвелзахъни эхирзахъ. Ибн Масъуда, Аллагь рази хьуй, гьада гъизва Пайгъамбарзан чӀалар: إذا أكل أحدكم طعاما ولم يقل بسم الله, эгер лугьузва квекай сада финиз башламишайтӀа лугьузва бисмиллагь галачиз, أكل الشيطان معه, гьадахъ галаз шейтӀанзани башламишзавай лугьуз низ. Яни гьа незвай фу экв шейтӀанзан пана акахьзава. Ам вуч лагьай гаф я? Гьа незвай фуникай инсандиз хъсан патахъ ва пис патахъ таъсир хьун мумкин я. وإذا ذكر اسم الله تعالى, Аллагь рикӀел гъайила лугьузва, бисмиллагь лагьайла, منع الشيطان من بقية طعامه, шейтӀан уже яргъаз жезва амай тӀуьнлай. وتقايا ما أكل. А тӀуьнвай затӀни, эгер шейтӀанза паквай шей аваз хьайитӀа, гьам лугьузва шейтӀанза кусмиш хъийизвай лугьузва. Яни амай тӀуьнвай затӀни гьамани Аллагьу Таалади михьи хъийизва шейтӀанза пайиникай. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу мусурманар, алакьзамай кьадар, гьи кьадар чна Аллагь рикӀел пара гъайтӀа, гьа кьадар чаз и дуьньязал ва гьакӀни ахиратдал чаз регьят жезва. Анас бин Малик, Аллагь рази хьуй вичелай, гьада лугьузва: Иблис, لعنة الله عليه, гьам Аллагьдихъ галаз рахаз хьанва. Гьада лугьузва хьи, я Рабби, лугьузва, я Аллагь, лугьузва, جعلت لبني آدم بيوتا يذكرون فيها فما بيتي. Вуна, лугьузва, инсанриз, Адаман веледриз гана, лугьузва, кӀвалер, яни мискӀинар гана, лугьузва, гьана гьабур зикрар гьа ийизва, гьана гьабур вун рикӀел гъизва. فما بيتي, зи кӀвал вуч я, лугьузва. Яни на заз вуч ганва гьахьтин, гьабуруз кӀвал ганвал, зазни це, лугьузва, ма кӀвал. Аллагьу Таалади лугьузва хьи, الحمام, яни гьамамар ви кӀвалер, лугьузва. فجعلت لهم مجالس فما مجلسي. Вуна, лугьузва, абуруз хъсан мажлисар гана, лугьузва, яни илимдин мажлисар, зикирдин мажлисар. Зи мажлис фим я лагьайла, Аллагьу Таалади лугьузва хьи, ви мажлисар лагьанва, базарар я лагьана. Яни базар ятӀа лагьанва, талгьайтӀа базарзал инсанзан рикӀелай Аллагь алатзаваз. Инсанри тапарарни ийизва базарал пара, инсанра базарал пара алдатмишарни ийизва, Аллагь рикӀелай алатзавай чка я. ГьакӀ хьайила базарар иблисан амай лугьузва, мажлисар лугьузва. فجعلت لهم قراءة فما قراءتي. Вуна лугьузва абуруз Къуръан гана лугьуз, кӀелзавал гьа Къуръан. Вуна заз вуч гана лугьузва. Аллагьу Таалади лугьузва хьи, ваз лугьузва, за гана лугьузва, и динзаз алакъа тушир шиирар, яни шаирар, шиирар. Динзаз я тахьайтӀа хъсанвилихъ къекъуьн тийизвай гьар са шиир, игьанатарзава, маса хьтин абур шиирар лугьузва, гьабур ви ктабар лугьузва. فجعلت لهم حديثا فما حديثي. Вуна лугьузва абуруз гьадисар гана, зи гьадис вуч я лагьайла, Аллагьу Таала лугьузва хьи, ви гьадис лугьузва тапарар лугьузва. Таб квай гьадис има иблисан гьадис я. فجعلت لهم أذانا فما أذاني. Вуна лугьузва инсанриз гана лугьуз азанар. КпӀуназ эвер гузвай, Аллагь рикӀел гъизвай азанар. فما أذاني, вуна заз вуч гана лугьузва. فقال, Аллагьу Таала лугьузва хьи, мизмар, ваз за гана лугьузва зуьрнеяр. Яни фикӀад азанзаз инсанар, мусурманар кӀватӀ жезватӀа, капӀ-тӀаатдиз Аллагьдиз, гьакӀад лугьузва зуьрнейраз инсан, амма иблисар, шейтӀанар кӀватӀ жезва, гьанал Аллагь рикӀелай алугъзавай кӀвалахар. فجعلت لهم رسلا فما رسلي. Вуна лугьузва инсанриз ганва пайгъамбарар. Зи пайгъамбарар вуч лагьайла, Аллагьу Таалади лагьанва хьи, الكهنة, ви пайгъамбарар фал ахъайзавайбур лагьана. Фал ахъайзавайбур, гьи сятда дишегьлийрин араз физва гьахьтин амалар, чунал Аллагь азма адар къвазарай, амма гунагь кӀвалах я. Инсанар къвезва фал ахъайзавайбур патаз, инсанар къвезва гьахьтин, фикӀ лугьун, чӀуру себебарзавайбур патак, гьахьтин патак къан кӀанзавай туш, амма гунагь я. فجعلت لهم كتابا فما كتابي. Вуна лугьуз абуруз ктабар, каламар гана лугьузва. Зи ктаб, калам вуч лагьайла, Аллагьу Таалади лагьанва хьи, татуировкаяр жеч хьи инсанрин бедензал кхьизвай, гьа татуировкаяр лугьузва, гьабур ви каламар лугьузва. فجعلت لهم مصائد فما مصائدي. Вуна лугьуз абуруз гана лугьузва, и гъурчиз фин патал гьар са жуьредин шейэр, яни яракьар ганва, туфенгар абур ганва, сеткаяр ганва, зи амма вуч лагьайла, и гъурчиз фин патал ада лагьанва хьи, Аллагьу Таалади лагьанва хьи, النساء, дишегьлияр лагьана. Яни дишегьлийрихъ зи итимар рекьелай алудиз регьят лугьузва. فجعلت لهم طعاما فما طعامي. Вуна лугьуз абуруз тӀуьн ганва. Зи тӀуьн вуч лагьайла, Аллагьу Таалади лугьузва хьи, ما لم يذكر عليه اسمي. Гьахьтин тӀуьн лугьузва, чуьл бисмиллагь лагьанвачтӀа. Яни Аллагьдиз тӀвар тухунвай тӀуьн, гьам иблисдин тӀуьн лугьузва. فجعلت لهم شرابا فما شرابي. Вуна лугьузва абуруз хъвазвай затӀар гана лугьузва, заз вуч гана лагьайла, Аллагьу Таалади лугьузва хьи, كل مسكر, гьар са инсанзавай акьул къакъудзавай шей, гьам лугьузва ви хъун лугьузва. Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام лугьузва: كفارة المجلس إذا أراد أحدكم أن يقوم من مجلسه أن يقول: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Гьар са чуьнуьх вичин михьзавай затӀар ава, мажлисдин михьа, хъсан мажлис хьайитӀани, пис мажлис хьайитӀани, гьанлай хъфизвай чӀавуз, инсан къарагъзавай чӀавуз, гьада лугьурай лугьузва гьи калимаяр: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Эгер лугьузва хъсан мажлис яз хьайитӀа лугьузва ам, а мажлисдин дережа хкаж лугьузва, эхир къиямат йигъ жирдаз. وإن كان مجلس لغو كان الكفارة لما قبله. Эгер лугьузва гьакӀ лагълагъарзавай мажлис яз хьайитӀа, гьа мажлис лугьузва Аллагьу Таалади михьзава лугьузва. Яни са хийирни авачир мажлис яз хьайитӀа, гьа мажлис Аллагьу Таалади михьзава лугьузва. Ваз чир хьухь лугьузва, Аллагь рикӀел гъунихъ вад хасият ава, хъсан. Сад лагьайди, أن فيه رضا الله تعالى. Аллагь рикӀел гъунал, Аллагь рази жезва. Инсандиз Аллагь рикӀел гъизвай чӀавуз, адалай Аллагь рази жезва. والثاني, кьвед лагьайди, أنه يزيد في الحرص على الطاعات. Аллагь рикӀел гъизвай чӀавуз инсандихъ ибадатдиз гьирс жезва, жугьд жезва. Яни пара куьмекзава Аллагь рикӀел гъуна инсандиз ибадатдиз. Пуд лагьайди, أن فيه حرزا من الشيطان. Аллагь рикӀел гъун лугьузва инсан шейтӀандикай хуьзва лугьузва. Яни шейтӀанди гьадаз машатзавач. Кьуд лагьайди, أن فيه رقة القلب. Инсандин рикӀ хъуьтуьларзава Аллагь рикӀел гъун. Вад лагьайдини, أيمنعه من المعاصي, Аллагь рикӀел гъана инсан гунагьрикай хуьзва. Яни фи кьадар чна пара Аллагь рикӀел гъиз хьайитӀани, гьа кьадар чна чан гунагьрикай хуьзва. Гьа гунагьрикай хуьн жезва сад лагьайди, вичин нефсиниз гунагьиз кӀан жезвачтӀа лагьайтӀани, гьамиша рикӀел Аллагь алай инсан фикӀади, адаз чир жезва хьи, вуч Аллагьдиз аквазвач чӀал. Аллагьдиз аквазваз, гьам рикӀе аваз инсанзавай мад гунагь жезвани. Кьвед лагьайдини, шейтӀанзавай ам алдатмишиз жезвач. ГьакӀ хьайила, чна мукьвал-мукьвал жезмай кьадар зикрар гьа авун кӀанзава. Гьам кӀвале авай чӀавуз, гьам рекье авай чӀавуз, гьам фин гьалда аваз хьайитӀани, фин вахтунда аваз хьайитӀани, алакьзамай кьадар чна зикр гьа авун кӀанзава. Зикр гьа авуникай хийирдилай гъейри са зерен авайди туш. Сипягь гава, гавуши килигмир, алакьзамай кьадар зикрар ая. Аллагьса нусрет гурай, Аллагь чаз куьмек гурай, Рабби Аллагь, вуч рикӀел гъизвай, вуч пара кӀанзавай инсанрин жергеда турай Аллагьу Таала чун. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.